ということで、メタルギアソリッドですね。こちら、外出の方いらっしゃいます。ミライスカーレットさんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。ちょっと本当に何年も前の通常プレイの記憶しかないんですけども、ちょっと解説させていただきます。ミライと申します。よろしくお願いいたします。このゲームはですね、ちょっと待ってね。ゲームは、1998年にプレイステーションで発売された、メタルギアソリッドシリーズの一作目となっております。まあ、かなり有名なゲームなので、ご存知の方も多いのではないかと思います。で、メタルギアシリーズとしては3作品目の作品となってまして、この作品で、初めて3次元描写、3D による描写が入ったゲームになっております。今回走るカテゴリーは Any% Extreme ということで、こちらですね、Extreme でってなんじゃらこいってお話をまず最初にしないといけないんですけども、メタルギアソリッド、初代の PS1 版、プレイステーション、初代プレイステーションバージョンですね、は、2種類のソフトが出ておりまして、一番最初に出たメタルギアソリッドと、1年後に出た、追加要素を含んだバージョン、メタルギアソリッドインテグラルというバージョンですね、がございまして、この、今回は後者のインテグラルのバージョンを用いております。で、こっちのあの方は難易度設定が可能になっておりまして、今回それの一番難しいバージョンですね。で、走るみたいです。はい。で、インテグラルの方は、まあ、今言ったプレイステーションと、後年出たゲームアーカイブスバージョンですね。PS3 と PSP。で出た、バージョンがあるんですけど、今回、ロードが一番早いのが、プレイステーションポータブルバージョン、PSP バージョンを、PS ビータでプレイするのが最速らしいので、今回はそれを使うみたいです。で、ビータで配信するとなると大変なので、ビータ TV を用いて、走る模様です。そうですね。ビータ TV だと HDMI 出力簡単で楽そうですよね。楽ですね。ビータが先ほど最速という話をしたんですけども、まあ、ビータで配信するとなると、本体を直接改造したりとかしないとできないので大変です。I had asked for some haikus earlier, so let me give you a few of those. I'm really excited. Some of them are in preparation for our upcoming Metal Gear Solid run. $40. 今回走る、Shadow Moses Isle, home to ダイユットさんでいいのかな、これは。Terrorists and a walking tank. 待ってて、このカテゴリーでの世界3位の記録を持っている方です。あ、ごめんなさい、ちょっと移籍しますね。ちょっとお待ちください。は、はい、大丈夫です。すみません。 Thank you so much, Cereza. Thank you. And want to let you know, really quick that, SGDQ 2020 Online is brought to you by Digital Ocean. そうですね、ちょっと未来スカレットさん、事前に少し離席するかもしれないという話をしていらっしゃったので、まあ、折り込み済み、むしろ、このタイミングでゲームが始まる前に、何か用事ができてよかった説がありますね。メタルギアソリッド、Any%ですけど、多分ゲームのストーリーは多分ですけど、解説できないぐらいにはいろいろ、フラグがむちゃくちゃな進行になると思うので、多分ストーリーの解説はできないですね。
まあ、そもそもしてメタルギアソリッドシリーズかなりストーリーが難解なゲームなので RTA でストーリーを解説するっていうのは少し無理がある話なんですけどね。戻りました、すいません、失礼しました。あと1回ぐらいちょっと離席するかもしれませんが、ちょっとご了承ください。ちょっとリアルでちょっと今立て込んでおりまして、その中解説でしていただいてありがとうございます。いえいえ、ちょっと軽く調べてきたんですけども、スピードラン今見てきたんですけども、結構序盤から場面が飛んだりして、ちょっと多分ストーリーは追えないと思うので、そこら辺のところご了承ください。ちょうどね、その話をしてました。あ、うん、なるほどストーリー解説できないだろうという話を、うん、さっと見てきましたけど無理ですね今ミッドウォーでメリルの運命はどうしてるか。はい、メリルの運命はゲーム、本来ならばゲーム中盤の後半ですかね、中盤の後半に起きる、はい、拷問イベントで耐えきればメリルが助かって、耐えきれなければメリルが死ぬ、そういう、分岐があるんですが、それをミッドウォー、寄付によってどちらにするかっていうのを決めるということで今起きていますが、今のところ1000ドル以上優勢でメリルを助ける、拷問に耐えて、最速で言うともちろん拷問が始まる前からギブアップしてしまって、メリルを殺した方が早いんですが、メリルを助ける方で寄付は進んでるようですね。そうですね、うん、まあ多分このまま金額的にも多分これがひっくり返ることはおそらくないとは思うんですが、まあでもツイッター投票と違って恐ろしいところは、これ一人お金持ちがメリル殺してるなと思ったら殺せるところが怖いところですよね。そうなんですよね。だから一人誰か1000ドルポンって入れたら、それだけでひっくり返っちゃうので。この辺が、まあ、ビットウォーのある意味魅力的なところでもあるのかな。いや、まあ、それでね、救われる命が、コロナウイルス対策が進んだりするかもしれませんから、ね、はい。これ寄付に関しては多分全額寄付されるはずなので、寄付に関してはというか、このミッドウォーに関してはね。いや、そうですね、はい。今回使う、言語はですね、日本語版になっておりますが、インテグラルの日本語バージョンは、音声ですね、キャラクターのボイスが基本的にフルボイスになってますが、の音声がすべて英語版に、ごめんなさい、英語になっているの、なっています。で、字幕が英語と日本語から選択できるので、今回は海外の方が走るということなので、字幕は基本的に英語になっているはずです。記録動画見たときは英語になってました。SUDQ 2020? Let's go! Snake! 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 また叫んでますね。また、スネーク叫んでますね。叫んでますね。スネーク！スネーク！橋、まだない。始まりませんね。始まらない。結構今回全体的に準備時間長めですね。あ、オンラインでの開催はなかなかね、コロナでリフランクエッグの時もありましたけども。ね、これプライズなんですね。毎回おなじみ。のこれプロイズマンの自宅なんですかね。そうとすれば相当豪華いいですね。めっちゃいいとこ住んでますね、これね。説明しておきますと、ゲームタンクイックは、一定額以上寄付した方に対して抽選が行われて、当たるとグッズがプレゼントされる、海外には郵送されませんみたいな感じなんですけど、
なので、ちょっと日本から寄付しても、抽選の対象外になる可能性が高いんですが、アメリカから寄付すれば、グッズがね、抽選に当たるんですよね。しかも、このゲームからこのゲームの期間の間に、何ドル以上寄付した人に対して、この抽選の対象に選ばれる権利が与えられるみたいな感じのシステムですね。And I can't stop looking at it. It's so good. This is a $30 minimum donation to get from now until the end of amnesia. So make sure to get those donations. で、その寄付でもらえる、寄付によって抽選でもらえるプライズを紹介してくれるのがこの男、プライズマンですね。Featuring the Mana Beast and Flammy, which I believe is the run coming up next, and I believe that is a $10 minimum donation for the poster. このプライズマンが、まあ、面白おかしく、プライズを紹介するのもゲームスタンクイック、毎回恒例行事として、親しまれてますよね。Odyssey patches of all the different areas. They're only patches on one side, so I'm holding them backwards. If you're new to the stream, don't worry. That's part of for the course for me. But you got the Mushroom Kingdom, you got Bonneton, you got New Donk City, you got Fossil Falls, you got Toast Arena. It's a great set of patches that you can sell. 結構この抽選に当たるグッズってなんか一点物が多くて手作りのなんか絨毯みたいな、編み物だったり、ビーズクッションとか、なんか結構、手作りで作ってるグッズとかが多いので、本当に、なんか、一点物とか多いですね。あと、サイン付きの何かであったり、特殊なものが多いので、なんか価値が高い、価値、金銭的価値が高いというよりも、本当に希少性が高い、ハンドメイドだったり一点物みたいなものが多いですね、本当に。これは、ムジラの仮面の。ミカウが持ってるギターですね。そう、ミカウが持ってるギターですね、これ。そうそう。かなりよくできてますね。But this Zora guitar is, I mean, it's super cool. It's got a mahogany body. It's got a maple neck right here. You can choose the color and finish between bare wood and green. The winner of the guitar at AGDQ actually is bone white. And it looks like the most metal. さすがにあれを再現しようとすると音が鳴らないですからね。この空間を利用して音を響かせるはずなんです。そうそうそう。よく考えるとあれどうやってなってるのかちょっとよくわかんないよ。まあ、骨にのそのものに空洞があるからそこで鳴らせるのかもしれないですね。ちょっと無茶がありますね、うん、まあ、まあ、気にしたわけです。おお、ハイディアンハイヤーの盾ですよね、はい、結構ハイヤーの盾は毎回手作りでプライズの対象にあること多いですね。本当にそれいいな、刺さりたいな。かなりよくできますね。めっちゃよくできてる。right-handed or a left-handed shield. Dave's actually really done me a solid with these shields over the years. We've had a couple of them in the past as part of our grand prize sets, and they have been really difficult to show off because they're heavy. I mean, again, keep in mind these are full metal replicas here. They were like 15-20 pounds sometimes. So he actually made me a really nice shield here.That's a little bit lighter weight and a little bit easier to show off. But the full. よくハイダの盾って言われるんだけど、実はハイディアの盾なので、お間違いのなきよう。かなりややこしいんですけどね、ここら辺の話は。ハイダルは地名で、ハイディアは。ハイディア王家とか言いますから、国。鉄族とかの名前なんですかね。なんだったかな。マスターソードはかなり、なんかすごいですね。渋い出来上がりですね。これはすごいな。
これ、現地受け取っても銃刀法違反で捕まえそうですね。飛行機で、飛行機で。確かに。日本に、モノトなのかなぁ。こういうのはだいたい切れないようにはなってるはずなんですけど、なってるんですけど、なんかそれを。手袋してるのは傷つかないからだと思う、傷つけないためだと思うんですよね。多分モゾットだと思います、多分。Couple of the other options you have if you win the grand prize over the course of the week. But if you want to spoil yourselves early, you can head over to gamesdonequick.com, check out the tracker, check out the listing for this prize. There's a link to an album in there that has pictures of all the possibilities, and they all look absolutely amazing. But let's talk about one I'm particularly excited for, and that is Dave has finished a fierce deity sword from Majora's Mask. Now, it's about 5 feet long, which is ridiculous. That's about as long as I am.ダメージ。膝切れてますね。あまりの切れ味に膝が、膝がね。So great. You have to go to gamesdonequick.com. Check out the tracker. Check out a picture of it. It's massive. My words certainly don't do it justice. And in addition to all of those wonderful grand prize options, I gotta say,Dave has never let us down when it comes to fun surprises later in the marathon. And let me tell you, he cooked up a pretty good one for this event. But,なんかあと言っておくことあったかな。わしなメタルギアの解説に来たつもりがなんで出てたの解説してんだろう。ちょっとプライズが出てたの商品ばっかりなので。仕方ないです、ね。And of course, all of the amazing speed runs that we have coming up in the marathon. Speed runs like Secret of Mana, One Player, One Controller, which is an odd category to specify, but you'll understand why as soon as that run starts. So let's throw it back up to the front and get ready for Secret of Mana. とりあえず、まあ、討伐されてしまうのか。All right, we're back. I've got a couple more donations here for you.$20 from Gray Fox, who says, here's a haiku for you. When you see something in the corner of your eye, huh? Just a box. And $35 from Irvy, an SGDQ haiku. Metal Gear Solid. Sneak around and save the world. Keep Meryl alive. It looks like we might be doing that. And we are actually ready for Metal Gear Solid, Any% Extreme,By Plywood, take it away. Thank you very much, Cartridge. Hi, everybody. 始まるかな？始まりますね。始まりますね。あ、行きましたね。今回はカメラありですね。そうしたの。Joined with me is the current world record holder for this category, D-Limes 13. How are you doing, D-Limes? 始まります。メタルギアソリッドインテグラル。I'm excited for this run. I was not expecting this run.スリムは、最初は上の4つしかないんですけども、この上の4つのどれか1つをクリアすることで出てくる最高難易度です。Go! Good luck! Good luck です。Thank you very much. So, if you are not familiar with this game, this is a PlayStation classic.さあ始まりましたが、カットシーンもどもど無線の会話が最初にありますが、これをすべてスキップして、できない陸に上がった状態から始まりますね。では近くまで潜水艇で来て、泳いでここに上がってくるというムービーがあるんですけども、今回それが弾かれています。ステルスアクションということでね、基本的に敵に見つからないようにして進んで、いきます。Gave you those extra difficulties along with some other stuff. So there's that, but the reason why この所定の位置に隠れることで、この先にあるエレベーターを使って上に上がるんですけども、直前に何者かがエレベーターを使っていて、上の方に上がっているので、また降りてくるのを待つことになります。私この近い側のゲラム兵で遊んでませんか、これ。このはい。ゲノム兵、これ一応、最高難易度で、前に対する視界は上がってるはずなんですけども、音が基本的に、音には基本的には反応してくれないので、
いやまあ反応して振り向いたりはするんですけども、音が鳴ってる方向にしか行かないので、無能ですね。はい。無能とか言っちゃいけないんだろうけど。エクストリームで強化されてるんですね、視界が。視界が一応、ノーマルに比べて2倍になってるのかな。2倍。かなり怖いですね。ノーマルやハードの2倍か。あれですよね。トリトンレーダーという敵の視界がわかるレーダーがあるので、あります、ね、結構わかりやすく、そこで見れそうですね。エレベーター来ました。来てなかったけど来ましたね。このエレベーターは時間経過で、確か来るのになってます。ここにも兵士が乗っているんですが、ここでも、スッと。なんか今ゲノム兵がエレベーター止まらないうちに降りてきましたけど、多分気のせいでしょう。ちょっとカットシーンを省略します。はい、というわけで上に上がって誰だっけこれもうなんかほとんど覚えてない。ナオミハンターとドイキャンベルライターの無線、あとメイリンの紹介がありますね。が入ります。でいろいろ勝手に注射入れただろうみたいな会話を確かしていたと思うんですけど、ここら辺は全てスキップして、敷地内に潜入します。もう、ここの着グレード回収するのは結構大事です。一発で体力半分まで。痛えな、大丈夫かな。ああ、ちょっと、うまく入れなかったですね。これがエクストリームですか？これがエクストリームの世界です。ちょっとさっきコメントであったように、初代のエクストリームはなんかそこまで極端に難しい難易度ではないみたいで、なんかこれがむしろ逆に簡単だろみたいなことを言われちゃったので、この後の作品のエクストリームに相当する難易度がちょっと大変なことになっているらしいです。まあ、うまいことここで掴んで、入りましたね。で、マスターミラーからの通信が入りますね。で、この後なんですが、まあそもそもにして、一人再生したいって言いましたけど、まあ簡単な目的としては、スネークはこの島に、捕まっている二人の人物から、人物の救出及び情報の保護みたいなことを目的してますね。はい。あ、この、今いるアラスカ半島の孤島のシャドウモセス島において、ハイテク特殊部隊ホックサウンドとその傘下の次世代特殊部隊が、突如として放棄、同島の核兵器廃棄場を、なんかイントネーションおかしかったな、を占拠して、なんかいろいろやってる。で、そこに、過去、何度か核の危機から救っている、ソイットスネークが半ば強引に召喚されて任務に当たっているということです。ここで、グリッチやります。ベントグリッチという技があるんですけども、ここで、壁にめり込んで、壁の外を歩きます。これで、本来このタイミングでいけないところのロードゾーンに入ることによって、なんと、いきなり、なぜか、投獄されます。はい、先ほど言っていた、中盤、後半に、拷問イベントがあると言っていましたが、まあ、そこですよね。ここですね。ここまで飛ばします。ここで死んでいる人は、さっきの、二人救出してほしいっていううちの一人の、ドラウド・アンダーソンっていう、ここの曲唱じゃねえや、ダーパの曲唱ですね。ダーパってなんだよって話なんですけど、国防省付属機関先進研究局っていう、アメリカの
なんかすごいところがあるらしいんですけど、そこの局長で、たまたまこの施設に、視察に来てたんですけども、そこで捕まって、拷問中に、殺されてしまった感じですね。確かそんな感じだったんです、大体。そうですね、投獄されたところに全身不自然に血が抜かれた状態の遺体を発見するみたいな感じだった気がします。ここ結構長いですよね、多分。ここ長いですね。時間経過でしかイベントが進まないので、基本的に街になります。外に動いているこの監視のゲノム兵も、まあ結構シリーズ後半には、この名前付きで登場する。はい、まあこの時にも名前はあるんですけども、ジョニーという、ネームドのゲノム兵、ゲノム兵じゃないんだよ、実は。実はゲノム兵じゃないんですけど、そう、当時はゲノム兵と思われている。でも当時から多分ゲノム兵じゃないっていう設定ありますよね。お腹を壊したりっていう設定あるんです。はい。ゲノム兵と思われてるんですが、ちょっと、工作のネタバレなので、ここではちょっと詳しい説明ができないんですけども。これ、メリルは生き残りますけど、投票によって、彼の運命はどうなんでしょうね。彼は、まあ、脱出できてるはずなので多分大丈夫だと思います。で、5番後ですね。はい。これ右上に書いてて分かりやすいですね。丸ボタン連打で体力が回復して、セレクトボタンでギブアップできて、まあ、時間内丸ボタン連打して耐えきれば、拷問に耐え切って、まあ、メリルの運命が変わるフラグになっている感じですね、この拷問イベント。ここで実質上のエンディングの分岐が。います。ここで、拷問を耐え切って脱出することで、メリルが生存して、メリルと一緒に脱出する。ルートになります。今回、最初に申し上げた通り、ビットOでこのイベントの有無じゃないな、その結果がドネーションで決められておりまして、今回は本来は、ここで即ギブアップして先に進むことで、早く進めるんですけども、今回、メリルを助けるということで、この拷問に耐え切って先に進むという感じです。ちょっとしばらく時間かかるかな。ところで、この人の記録がですね、このカテゴリーの記録が1時間1分49秒。めっちゃ攻めてますね、このエスティメイト。エスティメイトが1時間2分。ということで、1分だけ余裕を持たせてます。1分もないですね、10秒ぐらいしかないですね。ただ、後半、ラスト2、3分ぐらい、ほぼ無操作のパート、エンディングがですね、スキップもできないし。あ、ごめんなさい、ちょっと移籍します、ね。あ、はい。あ、なるほど。まあ、最後はエンディングはタイム計測範囲ですけど、まあ、エンディングはカットしても、まあ、問題がないので、エスティメイトをギリギリしてる説があるという話ですかもしれないですね。ここで、これしかも複数回、拷問に耐え切る場合は複数回やらないといけないので、もう必ず確実にエスティメイトはオーバーストですね。ギブアップする場合は、この、始まった瞬間に許してくれ、つって。メイルが死ぬんですけど、まあ、死ぬ、メイルはどうなるかなみたいなこと言われるんですけど、この、電撃、一発は浴びる前からね、ギブアップしますからね。If you got another donation, feel free to show it up. I've got a $1,000 anonymous donation who gives us this haiku.
had to donate now. Metal Gear Solid. Let's go, GDQ. 今回は頑張って耐えてますね。I've also got $250 from Precious Roy, who says, Yo, Plywood, everybody here is hyped for Metal Gear Solid at GDQ. 最初の方に言いましたが、この拷問イベント自体が、まあ、結構ゲーム、中盤の後半ぐらい、まあ、かなりと言ってはおかしいですが、まあ、終盤というには早すぎますが、まあ、結構後半の方のイベントなので、まあ、すでにフラグが、この拷問イベントを先に見ているせいで、おかしく、なってしまっていて、これから先のゲーム進行は、この、拷問イベントを見てしまっておかしくなってしまった部分に追いつかせるようなことをやっていくという形になるはずですね。まずは戻りました。あ、おかえりなさいませ。今なんか無線が来てて、なんかビッグボスの遺伝子がどうのこうの、ホックスハウンド、なんかゲノム兵の命がどうのこうの。で、なんか今まで、ここに来るまでに2人に会っていて、2人とも心臓発作で死ぬみたいな感じの話があるんですが、その心臓発作で死んだ原因が、なんか、もしかしたらどうのこうのみたいな話を今無線でしてたはずです。多分。確かそんな感じのはずです。偶然じゃないだろみたいな感じで、ちょっとスネークがナオミハンターに疑いの目を向けてるところですね。今、ジョニーが、下痢を催してトイレに行きました。遊んでますね。We need him because if he doesn't bring this stuff, we actually can't get out. ね、ここで、お前誰だって感じなんですけど、本来、ストーリーを順番に進めると途中で会うここの技術者の、ハドエメレヒ博士、通称オタコンですね、に、が、なんかちょっと大事なものを。いろいろも、ステルス迷彩を使っていろいろ持ってきてもらいます。ここでもらえるのが、ケチャップがもらえるのかな、なんか足が出ておりますが、もう使って、はい。いきます。ここで、ジョニーは間抜けなので、騙されて、開けてしまうので、お、うまくまいりましたね、脱出。これ大丈夫ですか、ジョニーの命は。気絶してるだけなんで特に問題ないですね。あれ気絶ですか。はい。というわけで、なぜか裏に置いてある装備を回収して先に進みます。なんかおかしいですね。なんかレベル6カードが勝手に持ってますね。何もしてない。なんか何もしてないけどカードが出ております。まあ、レベルカード6のカードを持っているので、ここら辺の大体の扉が開けられるので、PSG-1 をスナイパーライフルですね、回収します。まあ、ただ、残念ながら、現在 PSG-1 手に入れても使えないんですよね、確か。で、なんかがフラグになってって話でしたっけ、なんかそんな感じ、サイコマンティスを倒した時点から PSG-1 が使えるフラグが立つんですが、サイコマンティスを倒すまでは PSG-1 は使えないので、まあ、どうしようかな、みたいな。で、そういうはずだったやつです。はい。発言を得て、ここは本来、バルカンレイヴンの一戦目があるところなんですが、ここに至る過程をすべて今スキップしたので、まあ、特に何事もなく。受けてますね。Take a particular line up to the left stairs, and if we time it right, we'll get up to the この線は、なんだっけ、
武器が使えないよみたいな話だった気がする、ね。ここら辺武器使えないって話はずです。爆発したらここまででしょって言われて、使えないやつですね。もう振り向き、すれ違いざまに。CQC 一戦。もう一回移籍してもらおう。はい。ここ結構見つかりやすいというか、ギリギリ寄せた気がしますね。あの相手の視界、兵士の巡回経路がかなりギリギリだったはずなので。で、ここでサイコマンティスのいる部屋ですが、多分です。確か、ちょっとあんまり確か情報じゃないので、あれですが、すでに拷問イベントを見ているせいで、フラグがおかしくなっていて、すでに倒した判定とかになっているはずですね、ここもまた。ただ、ちゃんと、ここまで来てようやくサイコマンティスとかを倒したフラグとかが立って、みたいな感じの。判定だったような気がしますね。なので、いちいちちゃんとボスを倒すような場所は行かないといけないみたいな話があったはずです。Yeah, the scarf is from Sniper Wolf. It smells of her. That's why the wolves. そして、ここの先、スナイパーウルフ戦ですかね。Very nice. You can't avoid using the scarf there. The dog's patterns aren't set.And if they catch you, you can do a single punch. But we're all about love. I mean, we saved Meryl. Let's save the dogs from the pain. Yep. Let's be kind. Be kind and rewind. Oh, this is a 1998. Whoops. すみません、戻りました。ありがとうございます。ここはあれかな、スナイパーウルフがいたところだけど。The classic stuff.なのでここで戦った後に、拷問イベントが挟まるんですけども、先ほど拷問イベントの方はもうフラグが立っているので、はい、特に何事もなくと思います。ここでちょっと儀式をします。ここの階段はどうするんだったっけかな。So this is the ascension or the tower climb. We're gonna be dealing with a bunch of cards going up twenty some odd floors.まあ、初手でなんか爆弾を投げてたんですけど、これ確か必要なやつだった気がするけど、そう、ちょっと始まる前にスピードランのあの記録の動画見たんですけど、スタングレネードを使って、向かってくる敵をすれ違いざまによけていく感じになります。多分、あそこで最初グレーレード投げたのはカットシーンのカットだったはずです。ここかなりなんか詰められた動きをしているように見えますね。エクストリームなので結構難しそうですが。まあ、一発で半分以上食らってしまうので。今爆弾をあれ置きましたね。スタンプでねどう。Yeah, this is one of the scariest moments in the run. Again, if you were doing all bosses on extreme, you'd have a lot more health to work with here. ということで。鮮やかに抜けてきましたね。Of course, we go from one amount of sketch to a new amount of sketch, which is the repel sequence. So the nice thing about repel is we do get a health refill here. ここでハインドの襲撃を受けます。We're gonna do the repel in a particular sequence where we try to avoid the helicopter hitting us and getting steam damage.ここのハインド戦も
ここのロープイベントは飛ばせないので壁売りが始まりますね。So very important that you answer that call right then and there. And then Plywood's going to do some particular movements to try to avoid getting damage. Got to delay that jump. Very important so you can get a jump with momentum. And boom, there's the haircut. There's the haircut. Oh, it got a steam damage. That's okay. One steam damage really isn't that bad. The bullets do two steam damage. So that's the... a comparison there. And now another hard part. You get shot by these guards at all, it can not only can do more damage, it can really knock you back far, and it's pretty much a continue at this point. 残りの3グレード敵の銃を避けてますね。避けてますね。おっと、ちょっと当たってしまったが大丈夫かな？大丈夫かな？危なかった。Yeah, a punch, when they hit you with the butt of their gun, it doesn't do that much damage, but... ちょっと危なかったですが、抜けましたね。で、And now, you might be wondering, well, how the heck am I going to actually fight the Hind, right? I'm not. Forget about the Hind. We're just a big don't on that one. Instead, we're going to do something called the weapon glitch.And that is going to start a sequence to skip this whole thing. 降りてきて、フォアは階段で弾されてるんですが、で、なんか怪しげな、怪しげな儀式を行います。この弾が入ってない。入ってないとか言いながら、多分本来装備できない武器を装備するウェポングリッチ使ってますかね、これは。そうですね、使う。使って、何やら怪しい動きを。Like I took a wide turn. That's because there are invisible boxes there. Also, that turret was out from my lunch, but I kept it.Yeah, so he's gonna make his way up to the hind, quote unquote. So we have to go up to the top, and then we're gonna fight the hind, right? Right? No stinger. それで残りのシャフを使いつつ。Okay. Yep. I'm gonna fight the hind with my bare hands. この右手がちょっとおかしな状態になってるんですけど、さっきの使った武器グリッチの影響だったと思う。Yeah, very important that you don't take damage here by these turrets, so chaff grenades are.Definitely critical. Yeah, turrets do a sizable amount of damage on extreme. It is very punishing to get hit by them. I can survive some hits, but the reality is we want to maintain as much HP as possible going into the end. Just so I can have some safety, have some room to work with, so we don't. これ何かフラグがクレカーダンだったかな。And if you blinked, that was the hind fight.So we're done with that. So basically, we have to go up and down to. 本当はエレベーターに乗らないといけないのを乗るんだっけ？何をスキップするんだかで、今グレネードで監視カメラ破壊してますね。豪快な。かなり。It's just in the timing, whatever timing works for you.今もさっきの上に上がるときにチャフを使い切れてしまったので、ここはもう物理的に壊していきます。うまいですね。あれ、さっき壊れていたはずの足場が。ああ、足場。なんか荷物で邪魔されてるだけになって、なんか明らかに怪しい挙動で。おっと、おっと。抜けてきましたね。上まで乗った後に抜けていきましたね。最下層まで。で、そこで、フォーエレベーターファイト。そこで、その整体のセクエンス。Did we mention there's no fall damage in Metal Gear Solid? There's no fall damage in this game. それで、いくつかのボス戦をスキップすることができます。これはウルフ戦の2戦目ですよね。ウルフ戦の2戦目ですね。このウルフ戦結構好きなんですよ。この中では
ですよね。She wasn't prepared for the weapon glitch, unfortunately. 博士が、その子は敵じゃないって言って出てくるんですけど、ここはなんかスッと抜けていくと、まあこれがなんか明らかにおかしいけどしてますが、はい、さっきのウェポングリッチでなんかフラグをめちゃくちゃにして戦闘強制終了終わったことにしてますよね。出しますね。はい。これどういう原理なんですかね。これよくわからないんですけど、どういう原理なのか、そうなんかわかんないんですよね。なんか説明読んだんですけど。どういうことって感じ、ね。It'll be very important though. The next time I do that, it'll be extremely important just to make sure that I am keeping my. まああの撃ってきたんですけど、敵ではないようなので。And, this is actually a really good time for a donation because we're just going back to pick up the stinger we lost. Absolutely. Earlier we had a $1,000 anonymous donation. That chat kind of jumped on because the haiku was not actually 575.まあ、本来ならそう装備できないはずの武器をなんかこのグリッチで無理やり装備してフラグをおかしくして終わったことにしてません、ね、私もあのスピードランのガイドみたいなのを簡単に読んだんですけど、なんでこうなるのかわかんないですね。やり方の説明は書いてあったんですけど、原理の説明がなくてどうしたものかなって。はい、昔のゲームあるあるですね。これで裏側から奥に進んでいきます。ここで、あれですね、初代はディスク2枚組なので、ここのタイミングでディスクの入れ替えを行います。この入れ替えの時間は早いですね。まあ、30分ですが、ディスク1終わりました。Room is no joke. So Plywood's gonna throw a stun grenade right here. PlayStation Archive 版は、Archive 版ではディスクの操作しないといけないんですよね。この時間は、メタルギアのスピードランドドットコムのルール上では、なんかディスク交換中はタイムに加算しないみたいな話が書いてあった気がします。Everyone behind the door will still get stunned and no alert will happen, which we exploit here to great effect. おっと、ここで華麗なグレネードさばきを。Big boss, but let's try to avoid the alerts too. Let's still try to be a sneaky boy. Right here, I'm actually going to take a small little detour here. Take up these stuns. And the reason why I left this room immediately is because the elevator takes a really long time to come up. 武器を回収して。Comes quickly.And now for the infamous cargo elevator fight. Cargo fight, you have three guards you gotta deal with. You really want to avoid taking damage. And Plywood's gonna use a stun grenade variant to throw one guard off. What? Throw a second guard off while he's being stunned. And a third while he's just about on the floor, and that looks really, really cool. Scoop it up. ここは出てこないのか。ここでだけか。未完成通常プレイしたのがもう何年も前だから全然覚えてない。私も全然覚えてないですね。すごい面白い。ストーリーも結構怪しいっていう。そう。ストーリーはなんとなく覚えてるんですけど、この後、バルカンデイブンともう一回戦って、We don't want to be too careless with our HP, and the position of the turrets is not set, so you can run for it, but you might get shot. 今のとこ、あれだけで終わった…だっけ？そんなことなかったと思うんだけど。While we're riding on this elevator, we could squeeze in a donation or two.
誰って言われますよ、バルカンレイブ。あ、バルカンレイブって誰ですかね。一体。Metal Gear Solid was the first big game we played with our dad, so watching this run is a treat. 一体誰なんですかね。Dad, if our donation is read on the air, both he and Grandpa will match it this year. Keep up the great work. Nice. And we've got a $20 anonymous donation who immediately identifies themselves, who says, "Hey Plywood, it's your buddy. No good. Just wanted to say thanks for teaching me everything I know about Metal Gear speed runs. You're an inspiration. Good luck with the run, and say no to Bad Rat RNG."A strong man doesn't need to read his future. He makes his own. That's right. All right, here's the first actual. そうか、日本語版だと、バンズ。So the Vulcan Raven fight coming. え、バルカンレイヴン戦ですね。わ。どうする？これはめてますよね。はめてますね、これ。ニキータ使って。当たらない位置でスネコを配置して、当たらない位置かつ、バルカンレイブンが動かない位置に配置して、ニキータを使って、さすがに硬いですね、後半のボス戦。ここでモッチブレーキを持ち替えて、この先に備えます。さあ、Vulcan Raven、he's history, and we now have the final level of the card. ここでナオミがスパイだよっていうのを。マスターミラーに言われてるムービーだったかな。無線が入ります。世界でまだサイボーグにね、会ってないくらいですか。そうですね。サイボーグにね、会ってないから、ナオミさんのストーリーもめちゃくちゃですよね。最初に飛ばしたボス戦の中に、その、今言ったサイボーグ忍者がいるんですけど、ここら辺のね、ストーリーがないと、何なんだって話になってきますから、ね。で、最新部に、メタルギアレックスがあることをスネークは突き止めます。この後、再認証、ハルキーの認証をして、核の発射をできないようにしようという作戦に移っていきます。最初になんか2人の要人を助けに来てみたいな話をしていますが、まあ、その2人がこの核発射に関するキーを持っていて、そのキーを、まあ、頑張ってね、守ったり、もしくは、2人を命を助けたり、その発射のキーを相手にしてられないようにしたりみたいな話があったんですが、すでにこの時点で、なんかサイコマンティスとかいうすごい、サイコメトラーが相手の考えていることを読み取ってきたりして、キーが漏れてるみたいな話が、あと拷問とかです。ですね、ここで、リボルバーオセロット と、リキッドスネーク、今回の首謀者ですね、が話をしてて、このままだと核撃てねえよ、どうすんだよっていう話を。We lost our PAL card, which we need to deactivate. この辺の出てこなかったキャラクターの説明をしだすと、おそらく30分で終わらない。出てきているキャラクターの話しないと。カードも落としちゃったし、コードもわかんないし、さあどうしようみたいな。Yep, so it can spawn at a variety of times and in a variety of locations. So, still with us. It spawns in the best spawn.
because the worst RNG loses about a さっきに出てきたそのダーバー局長と、あともう一人。So here we go.がその核の鍵を握ってるんですけども、2人とも進まれてしまったので、ちょっと何か怪しいことをしてましたが、ネズミを、あ、で、キーを、ネズミ探しでキーを回収。しました。こんなんだったっけ。ネズミをスティンガーで倒すという。なんか。あ、そう、ここで今度はそのメタルギアのカードをデアクティベートメタルギアに。なので、それをするために、私たちはバックトラッキング。But before we do the backtracking, we have to input. わあ、全然覚えてないな。これで鍵を。あ、そうだ。そう、難易度で、あいつ変わるんだったかな、確か。あ、そうなんですね。低難易度だと確か、そこら辺に落ちてた。そこら辺に。そこら辺に落ちてるというか。なんか他の方法で探すとかだったんです。これ、第一のキーを入力します。このパルキーというのが温度によって3つの形態に変化するので、冷たくしたりとか、あったかくしたりして、キーの状態を変えて、さっき、制御室でキーを入力して、核を発射できないようにする作業を今、お使いを行ってます。ここは、I've got tons. $10 from Daily May, who says two MGS runs in one GDQ by the legendary Plywood. Way to bring more recognition. 特に注文なくて。あ、さっき通ってきたところに陽コードがあったりとか、あとはさっきほどのボス戦のところにところがあれ冷凍庫だっけ。あ、寒いところになっているので。そこでパルキーを装備して何秒間か。それは、ね、さっきスティンカー回収しました、ね。That's beautiful. $25 from Ziggy, donating for the MGS run in that glorious Gaelic song over the end credits. はもう完全に行ったり来たりしないといけないので。しかも、ヨーコードがそこそこ遠いので大変なんですよね。装備しなくてもいいのか。このままでもいいのか。待ってますかね。うん、待ってますね。ここで、パルキーの変化を待ってます。その方は見てますね。ステイハイドレイド言ってますけど、皆さんもね、水分補給。暑いですからね、今日も。はい、昨日は40度超えのところも出てるので、皆さん見るときは、まあ、空調などを使ってね、安全な状態で。視聴してください。で、無理しないで、ね、ちょっと辛いなって感じたら、横になるとかして、体調管理しっかりしていきましょう。今日も、東京の最高気温が、35度。で、この温度って百葉箱の中にあるところだから、実際の体感温度がプラス10度とかでされて大変なことになるので、本当に水分補給しっかりしましょう。で、外出るときは必ず、ね、水分対策、まあ、マスクもそうですけど、一時していきましょう。Love can bloom, even on a battlefield. I guess that answers the question.
You got it. Yep.大江さん、うまいのは、本当に、それは、脱水してるから、もっと水飲んで、それは。それは、だいぶやばいです、マジで。はい。蛍光補水液が美味しいっていうのは、体が悲鳴を上げている時しか美味しく感じない気がする。はい。あの、水飲んで休んでください。はい。Really cool trick that Lon's figured out. We call it the chair trick.で、今、あの、冷たい状態のキーを、入力したので、今度は、このキーを温めに行きます。はい。で、今、冷たい状態のキーを温めに行きます。メタルギアソリッドの、この RTA 結構拷問イベントとこのパルキーのイベントで時間取られますね。そうですね。このイベント飛ばしすぎなだけなんでしょうけど。うん。ここだけなんだろう、スキップする方法がないから。この辺でどっかでめり込めて、なんか、マップ移動とかできたらいいんですけど、おそらくエンディングの、その、メタルギア戦後のマップはおそらく独立してるので、多分飛ばせないんでしょうね、おそらく。ハルキーのイベントは本当に長いので、ここら辺は。の鍵を温めて帰ってくるとこまではちょっと大変です、ね。Yes, people, please be appreciative for the hard work of the GDQ staff because running an online marathon is not easy. It is quite challenging to coordinate all that stuff. So thank you very much for your donation.そうです。タルキーの温度変化の時間も一定時間で戻ってしまうので、そう、刺そうと思った時に温あのキーの状態が元に戻っているとかなるともう一往復しないといけなかったりしてちょっと大変なんですよね、やっぱり。この辺もどの辺管理どうやって管理するのかが鍵になってきますね。で、このマスターミラーが何やら無線を飛ばしておりますが。As we come up this elevator, I'm hoping that this turret shoots at me. Seems counterintuitive, but that's actually the good, way of good luck here. If this turret shoots at me. Ah, so, so, so. It didn't, so we have a backup. I'm gonna punch once, hug this wall, get shot. Boom. この辺の話しますか？Backups are key. この任務を入るにあたって。行く前に、ナオミハンターが、その、寒さに対策とか、そこら辺の管理をするために、ナノマシンの注射をしているんですけども、その中に、ナオミハンターが独断で、ホックスダイというウイルスを仕込むんですよね。で、この、オックスダイというのが、ナオミハンターが開発したその遺伝子特定プログラムによって、特定の人物のその遺伝子に合致したときに、心臓発作のような症状を起こして、殺害することができるというウイルスを、雑な説明ですごい申し訳ないです。まあでもそういうことですよね。まあ大体言えば、殺すために、まあ、その次元爆弾だよね。はい、ウイルスが体の中に埋め込まれていて、まあスネーク自身の命をボックスダイによって
殺害される予定があるみたいな、うん、話が出てくるんですね。Their smiles were huge. And thanks for running these events and all of the amazing work you do to support these causes. This community is incredible and we're grateful for the family-friendly vibe. Time to show 2020 that the speedrunning community still has spirit. Go fast, save the frames, make a difference. Thank you very much.最初はこの時点では確かフォックスハウンドの隊員と、実は救出しようとしてた2人にも対象が入っていて、スネークがその目の前で死んでしまったのは実はそのウイルスのせいだったっていう話ですね。詳しく知りたい方は、メタルギアソリッドゲームアーカイブス版購入してぜひプレイしましょう。Because the time it takes to throw この辺ややこしいんですよね。ややこしい。そう、かなり難解な層になってるので、ここら辺は実際にプレイして無線を聞くと、あの詳しい解説してくれるので。Absolutely. $25 from Chief Tig.Hey, Apply. Chief Tig here. Great to see you doing your MG thing. Maybe a future GDQ will see you on the other side of the giant stompy robots. I know. The big mecha steel battalion. こちらですね。なんと、ゲームアーカイブス版メタルギアソリッドインテグラル、なんと628円でプレステーションストアで購入できますので。お、ついにグレーフォックスの正体が明らかになってますね、風船で。あ、グレーホックスの正体が。グレーホックスって誰やねんって話になってくるんですけど。はい、まあ、グレーホックスは、メタルギア2で出てきてますから。シリーズ、はい、シリーズは好きな、はい、そう。サイボーグ忍者は正真正銘誰も知らないはずですね。ここまでやってる人がでも。メタルギア、メタルギア2、メタルギアソリッドと、このプレイをやってる人は、は何が何だよって言われたんですけど、We've got $25 from Arafram and Jen Elric. Good evening, Plywood. Arafram, Jen Elric, and baby Ara Elric here. Good luck on the run. We will try our best to watch the whole thing, but baby Ara feels asleep. Thank you, Arafram and Jen.And $20 from Dr. Inkblot, who comes in with notes on high ゲームアーカイブス版だと PS4 では実はプレイできないんですが、Some add two more seven lines. So 575 or 57577. Thanks, SUDQ. PS4 だと今プレイできないのか、そう考えると。Is everything. Not half the battle, it's everything.We've got $17 from Keepin's Captain Stitches. Metal Gear Solid is the reason my husband bought his first console, the PS4. Sensitive なお話はやめようね。Good luck, Plywood. Thank you. We are now coming to the very end of the end game, the end game.何でしたっけ、これはあれですよね。実際にあったウォーターゲート事件かなんかで使われた告発者として名乗った偽名をモチーフにしてる、ね、そうですよね。そうこのゲームって基本的になんかそういう映画ネタだったり、現実に起きた事件とかを元ネタにしてそのまま使っていくことが多いので、調べれば大体元ネタができます、ね。I mean, honestly, I didn't know who he was to begin with. I've been so busy with everything else in this run, but apparently him taking off the sunglasses and putting down the hair is a big deal. Okay. ここで今までミラーとして無線をしてきていた人物は実は
リキッドスネークであることが明かされるシーンですね。そして、そのパブキーのお話も、そのスネークをうまく使うためのトラップで、ここで用済みなので、密閉して毒ガスで殺そうとするんですが、ですね。うん、俺のサングラス姿も生かすだろ。という会話があり。で、メタルギアレックスとの戦闘に入ります。で、基本的に頑丈な、構成されているので弱点がないかと思いきや、ここはエメリッハ博士、オタコンのあれだったっけの意向で弱点がないと面白くないみたいな感じで、この今撃ってる敵探知用のレーダー壁でドームですね。はい。さあ、弱点になって方向攻撃します。突然なんか出てきましたけど、これ誰ですかね。誰ですかね。誰ですかね、この、なんか喋ってる人いますけど、誰ですか、誰ですかね。なんかよくわからないサイボーグのような人物がいますね。なんかちょっと。めかしい。画面。今ちょっと、スティーンが震えましたけど。画面がね、もう、画面でもう全く見えなくて、誰なのかわかんないですけど、なんか言ってましたね。さっきレドームを、ね、破壊したことによって、メタルギアレックスの登場部分が、まだ裸になるので、ここにスティンガーを打ち込んでいきます。リキッド頑丈ですね。さっきのレイヴンもそうだったけど、ピンピンしてるんですよね。まあ、スネークも銃弾受けてピンピンしてますか。Hold triangle and then press L1 or R1 to shift our weight, and that moves Snake's hitbox. But it's pretty tight in order to do that, so you have to get a good sense of the rhythm of your button presses. Plus, you got to aim well, so it can be a bit tricky. Shout outs to my boy Jim Hausman. He shows up for literally like 2 seconds of the run. all right, so it's time for the main event, arguably.The liquid fist fight, and I'm gonna take off my headphones because that helps. 筋肉は裏切らないってことね。I was gonna be going for an infinite combo. It's a very particular rhythm that you wanna not mash. メリルがまだ生きてますね。生きてますね。いや、ここだとまた生きてるかどうかわかんないんじゃない？あ、そうか、そうか、確かそうですね。倒した後に判明した気がする。そういえば。のレイユの静止が、さっきの、ホームイベントの結果によって変わってきます。このメタルギアソリッドシリーズの伝統の最後殴り合いにしてるの本当に好きな演出ですね。いいですよね。そして、おっとおっと、ナイスショット。ナイスショットって叫んでますけどね。なんか、はめられてますね、これ。はめられてますね。あと、ちょっと、なんかちょっと。いい感じに抜けてますね。やり手ですね。ちょっと大丈夫かな。やっぱりエクストリームというだけあって、めちゃくちゃ痛い。痛いですね。結構なダメージ与えてますけど、やっぱりすぐ同じぐらいまで削られちゃいますからね。あれ痛いですね。いやいや、痛い。エクストリーム、あれなんですね。体力も多分多いですよね。体力も多いですし、あとはその体力を回復する。あー、死んでしまった。スネーク。レーションをね、入手する方法も、低難易度だと普通に落ちてたりするんですけど、このエクストリームだと敵からしか奪えなくなってて。ここで多分ちゃんとはめ戻せないとリカバリーがおそらく大変なんでしょうね。
And then when the health bar reaches zero, ちょっと動いてきて大丈夫かな。And that's the fight. おお2回目決まりましたね。はい。So a little unlucky at the start, but we managed. というわけで、リキッドは死にました。はい。た？た？で、この今飛ばしたムービーの中に、で、メビルの生存を確認して、で、動けるようになると。なんか政府が核兵器撃ってこられる危険性が高かったので島ごと爆破しますっていう宣告が来て島が爆破されるから逃げようみたいなシーンですね。です。ここでキーがついてる車を使って島から脱出を図ります。そうですね、そもそもこのゲームまだメイリーと会ってないんですよね、実は実はそう、初対面なんですけど、なんか挙動して島から脱出します。処理落ち対策かな、結構ここ重いんですよね。And what I'm gonna try and do is fire a shot to hit a guard in the middle. そうですね。拷問の時に名前が出てましたね。Didn't get it. That's okay. もっと痛い。Don't be so negative, Meryl. いや、硬いな。So on extreme difficulty, each guard takes 7 shots to kill them. So 21 shots at all can be a bit tricky there. You can do it without getting shot, but that's いかにもスネークを知ったような口調で話しかけてきますけど、一体誰なんですかね。とここで生きとったんかねってことで、リキッドが追いかけていきます。わ30 shots we have to deal. He has an invisible health bar, and it's gonna be broken up into a few phases. We'll be going into a tunnel a couple times, and we'll この辺も全部エクストリームだと当てないといけない弾数が多いみたいですね。shots per phase in order for it to progress. If you sit and do nothing, you'll either これフェーズ5まであるらしいですけど、まあイージーとかだと3発2発2発みたいな感じの弾数なのが、エクストリームだと6発5発5発みたいな感じで平均して3発ずつ増やしてますね。当てないといけない弾が、回数が。いやー。軽かなりブレてますね。いやー。ちょっと面白いな、ちょっと待って、The median, and the hitboxes for these shots are a little bit out of whack. But it looks like he's Plywood's got pretty good position for these shots. And time will be coming soon. It'll be aim しなくても特定の位置で撃っとけば当たるんですね。A few more shots here. Just leave my shots here. Try to avoid taking damage. It's okay if you trade at this point. It doesn't really matter. And that's that.We hit daylight and time. よし、あ、ここでタイマーストップですね。グッドゲームということで。無事、間に合わせますね。STM に。間に合わせたね、グッドゲームですね。まあ、この後エンディングが流れるんですけど、まあ、ここは勝った人ですね。本来は、清岡申請場の継続感はこの後もまだ続いてて、この後エンディング終わって最後のリザルトが出たところでタイマーストップで、それが本来記録になります。ここからプラス5分ぐらいかかるのかな。ということで、グッドゲームです。ここからは基本的に無操作になるので。Beyond that, if you're interested in watching Metal Gear speedruns
from yours truly. You can find me at twitch.tv/plywood_. Thank you all so much for watching and for your wonderful generosity, both in the bid war and throughout the run. Thanks for having us. だって言えなかった。はい。ということで、メタルギアソリッド、ございました。ちょっと拙い解説になっちゃいましたが、ありがとうございました。いえ、助かりました。ありがとうございました。ありがとうございました。では、失礼します。はい、解説、未来さんでした。We've got $250 from DJ Crab Hat. 次のゲームは聖剣伝説2 Any%。 ワンプレイヤーワンコントローラーということで、ワンプレイヤーツーコントローラーがあるかのようなあるんですけど、あるかのような文言ですね。少々お待ちください。Looking forward to the rest of GDQAnd let me give you some more haiku that are leading up to our next game. It's coming up. $15 from Circuit Main. A haiku. A boy and his sword. Teams up with a girl and Sprite. It's snowing on Mount Fuji. Now that was 575. $50 from Kiefer Skunk. An SGDQ haiku. What does defeat mean? Here's some money. Let's see it.Secret of Mana. We've got Secret of Mana coming up. If you want to see our runner beat the final boss with his feet, we are still around $4,000 away from it, so get those donations in. And now let me send you to a quick note from our sponsors. RetroTink LLC is a boutique designer and manufacturer of the popular RetroTink 2X line, doubling upscaler for zero added lag connection of retro consoles to your modern HD TV. Our products enable seamless integration of composite, S-video, component, and RGB video to your current setup in a way that respects and preserves the original experience. Visit our website at www.retrotink.com or Twitter at RetroTink2.SGDQ 2020 Online is also brought to you by NIS America. NIS America Incorporated is a publisher of Japanese video games, publishing action platformers like Mad Rat Dead and Prinny 1-2 Exploded and Reloaded. Mad Rat Dead releases 10/30/20, and Prinny 1-2 Exploded and Reloaded releases on October 13th, 2020. Visit their website at http://prinnies.com. That's P-R-I-N-N-I-E-S.And that's actually gonna do it for me tonight. Thank you so much for staying with me through these past two games. You guys have been fantastic. I'm gonna pass it over to the Kyle Thomas, and he's gonna be with you through Secret of Mana. Thank you so much. はい、戻りましたが、司会進行ここまでテリヤキチキンがお送りしてきましたが、私の時間はここで交代、ここで終わって交代になります。SGDQ、今日、本日の、まあ、深夜というか、夜の0時半に始まって、これから1週間近くずっと続くので、まあ、先は長いですが、皆さん楽しんでいきましょう。じゃあ、お疲れ様でした。